Lau, untuk khöra tomema, ucapkan selamat datang. Börö me no tatema'ö sa'ae domeda, ba matötöna da'a khöra tomema, ya'ia nahia andre si sazi no lasiapkö. Tahalö nahiada, ya'e baita-bai. Berokora. Ya'ahowu. Ya, ira satuama dan ira matua, tola lahalö nahiara tanö föna andre, zi no lasiap. Ayo, sepi, udah terus. Tola dua baris. Khöra satuama ira matua, tola lahalö nahiara tanö föna andre. Ba zi tanö owi andre, ba fatua lö mawai samafehede, ba owai ita mafefu, ya'ahowu. Salom. Nifosumangema, ba satuama Ina Yanti ba Nayare, nifosumangema. Akhi Mama Delon, Ina Delon, dan keluarga besar mafefu. Nifosumangema satuama Ama Kuru, nifosumangema lala zi tenga bö'ö, ma ira sibayama moroi ba Gae Hili, nifosumangema Bapa PJ Kepala Desa, nifosumangema Fatalua Maroni dan ira talifusö banua mafefu, nifosumangema. Nifosumangema ira tomema, salawa hada moroi ba dome, nifosumangema ira satua kepala desa, nifosumangema moroi ba dome, dan nifosumangema göi ira babatöma, seuga ngasi, ira ono bene'öma, ira tananina, dan fefu si no orudu orahu ita ba nahia andre, nifosumangema. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khönia, ba zi mane inötö, no tola orudu orahu ita ba nahia andre, no tola falukha ita kedua belah pihak, he ya'aga ba nahia andre, ba he göi ira tomema. No fa'omasi Lowalangi Ama si so ba zorugo khöda da'ö, lö hadia khöda. Mege pagi no terlaksana pemberkatan nikah khöra akhima Ga Seven ma talifusöma Ga Eki, lö hadia no itolo Lowalangi, Ba irege orudu orau ita ba nayare zui tatohugö lala halöŵöda. Börö obaso khöda famagölö dalifusö sekaligus famöziara mba khö nakhima Ga Seven dan Ga Eki tanggal 5 November 2024. Si föföna kata pengantar, dan si duania dania si no nifangandrö dan ni'olohesi satua Niha Keriso Ibu Ina Lastri Zega. Si tölu, li famaehagö dan ni'olohesi dania, salah satu dania, tama manusia Nayanti nama Delon. Dan si öfa, si sambua fehede moroi ba dalifusö. So beberapa item dada nia zinanga lafalua ya'ia da'ö. Bagian A, fondroi bola si lö ösi. B, fangowai nönö fameafo. Dan C, istirahat. Lima, li fanema. Ba li fanema da'a göi so beberapa item. Si pertama dania da'a, bagian A, talifusö banua. Bagian B, setengah bö'ö, na moroi khöra sibai. Inötö si no ibe'e khöma. Fatua lö tatohugö acarada ba tatou ita ba danga Lowalangi, ba nunu ita no owulo ndra'aga ba döi So'aya. Ma'andrö saohagölö mbualau si no matema ba wa'aurima ya'aga zamösana ndra'aga. Irege ba zi mane falaŵa luo So'aya, no tola tedou ba wamalua acara ba khöu ya'ia da'ö So'aya fa'owulo ba mbanua andre, ba wamadunö-dunö tanömö zi sökhi khö dalifusöma Ekstra ba Seven. Ma'andrö khöu Ama, ena'ö ya'ugö zo'ezagö ba gotaluama ba zi mane fa'alaŵa luo, ya'ugö zame'e khöma geheha si sökhi, he ba dome, he ba sowatö. Irege hadia fefu ngawalö acara ba zi ma'ökhö andre So'aya, tola tefowaö-waö ba zomasi ndra'ugö. He Ama khöma si so ba zorugo, faduhu dödöma wa oya wa'abölö gafökha, wa oya wa'abölö zogömigömi, ba mafofanö ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Ba döimö matou'ö fefu ngawalö rangkaian acara ba zi ma'ökhö andre So'aya, ya ya'ugö zamatörö fa'aurima. Yaduhu. Fatua lö mafa'ema ia zi tobali tani ba tandrösa ba orahu owulo ita ba isa ba nahia ba nahia andre. Ma'owai ndra satuama ma'afefu, Ya'ahowu. Salom. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö ba zi mane inötö. No tola orahu owulo ita ba zi sambua nahia ba nahia andre. Dan tentunya no fa'omasi Lowalangi khöda ya'ita kedua belah pihak ba keluarga. Ba gamodu da'ö ira ama ina ba talifusö, ba wa'owuloda ba zi ma'ökhö andre me no so wahasara dödö. Ya'ia da'ö ba keluarga ba nahia andre zatuama ina-ina Yanti dan ba keluarga ira satuama, ira satua talifusö, ama ina Yorlan. Tentunya me omasi ira mamakhai tanömö zi sökhi. Omasi ira mamakhai lala wa'asetenga bö'ö ba nahia andre. Ya'ira me beberapa bulan si lalö no möi ira ba nahia andre. Dan tentunya ba tujuan ba wamakhai tanömö zi sökhi andre no mofadunö-dunö. He ya'aga ba nahia andre ira talifusö göi, dan so wahasara dödö. Fatua lö wai sato hebe ba wai tafefu Ya'ahowu. Tani ba tandrösa ba tola owulo ita ba nahia andre, ya, ba Ifadunö-dunö nigeno ba keluarga onoma Ama Deo. I'otarai baŵa si lima huwu andre, ofeta baŵa si 11. Ba mamanofu-nofu dödömi ami talifusö, keluarga, moroi ba Lölöboli, wa tola orudu orahu ita ba zi ma'ökhö. Ba awena ma'ombakha'ö khömi wa orudu da'a. Nema moroi ba Gometa khö ndra mayoro'a, ha dua kali momöi ba nahia andre falukha ndra'aga. Lalau fatandra böwö, ba lalau manofu-nofu hewisa wa'atalifusö. Ba no wai ua asara dödöma fefu, ya'aga si dombua pelapihan. Si fatalifusö, si dombua keluarga, ma ndra ama, Ina Yanti, ba ndra'odo. Tapi, isa, me no so wa'asara dödö. Ba mafadunö-dunö ba paripurnia, si dua kali momöi. Pertama, no labe tanda-tanda wa fatalifusö. Lö hadöi muhalö lala halöŵö. Ba tanda ira moroi ba dödöra, ba no aröu gefera ba nahia andre pertama, 10 juta. Ba me hauga bongi me möi kadua, wa lafuli la'ohe zui, langsung la'öi 80 juta. Ba nifaluada ma'ökhö, maŵa'ö khöra ba da'ö, hiza we'amöinia andre, lö hadia hada. Tenga hada we'amöimi. No miwai khöma gurigana ami. Ma pijamama ba nahia. Na ha wa'ara dania, wa mufatunö khö dalifusöma ua, ba kabalikunga Lölöboli ba mbanua. Na owulo ita ba bawa. Na no, na ahori mibe khöma gana'a ba bongi andre, bisa da'ö matema fefu. Ezo i dania ginötö wa'owulo. Ba da'ö tahorigö, mahalö fefu khömi. Tarai wanunu manu, tarai foto di bola selesi, feta wanunu manu, feta numali, fuane magana'a. Wa langsung, wa magölö, wa gözi garaba, wa mene'ö, ba da'ö nifaluada, na falukha ita, dania, dania ma'ökhö. Hiza, ya'ami ira talifusö. No larahugöi, no lafurugöi. Na wa lö fefu hadia niŵa'ö, böi soguna ba balö zi ma'ökhö. 100 juta, 105 juta. Wa, lö hadöi bawi, ba lö böra. Mamanofu-nofu dödömi ami talifusö ba Lölöboli. Ba bahawa, ba owuloda ma'ökhö. Na lö tabadu midane si sabau. Ba tatu mimane ba nguma'ö. No sa'ae mirahugö manö fefu. No sa'ae mi'ua manö, lö sa'ae hata-hata fefu. Lö tabadu idane sabau. Hiza. Mibologö dödömi, ya'ami ira talifusö. Ba we'aso ba meda'ö, me lö hadöi nibe'era, di sarabu ba lö nibe'era isa ba ngawua börö, ba tatu lö manga ita ma'ökhö andre. Ya, lö manga ita, mibologö dödömi, le moroi ba domi, le moroi ba zowaku. Hiza, atö fasara dödöda dania. Hadia nisöndra ndra'aga Ina Yanti, na talifusöda Ina Yanti. Wa, ta'oguna'ö, wa tafake, aya wa'ebolo-bolo dödömi, ya'ami ira tome, wa, ya'ita ira sowatö, moroi ba Lölöboli. Iada'e aekhu ita ba fondroi bola si lö ösi. Lau. Fagalöda. Sipola. Baik. Ba ya, laigu. Ba ya. Ba so nisofuma wa khömi, ya'ami ira tomema. Ba wondrugimi nahia andre, ba so nisofuma. Nisofuma andre, hadia ba ösi dödömi ya so nima khö andre ba bola si lö si andre. Ba na tenga ösi dödömi ba miŵa'ö khöma dania ba na ösi dödömi te ba marongo emi. Mane-mane niföna lawa. Nifalua-lua ba zi mane-mane da'a lawa. Na no möi khöda niha andre ba numönö, ba hadia bongi satua. Ma zi bongi zalao. Ma zi sanifu fofo ami. Ba masofu khömi da'ö, lö sökhi dana mohede-hede dödöma, mane-mane wanguma'ö, ma isofu sibai fa'uhusa ja. Awa ara lowa lowa drip. Ya, hadia mahemolu, ma ba zi dua bongi, ma zi hawara. Ya, so tabe ginötö. Ada bongi satua, ma bongi zalao. Ma zi sanifu fofo. Da'e nisofuma khömi. Ba tamane ba magu salawa. Atau lö sa'ae zi nofumi andrö. Na ba zi mane-mane. Na fafali dania nisökhi, na fakhai dania nisökhi. Ba tata ena'ö na tenga moroi ba dödömö, ba lö mege toharega. Ba ofeta zui, tandra wa moroi ba dödöma ba maröi, ya madola, lai turun. Da'ö ua lima ba andre. Da'ö. Ba sambua tö mege ninofu. Ada bongi zalawa, ma bongi sanifu fofo. Ba awö iadö, na nifabongi zalawa, ba arabu na nifanifu fofo iadö. He? Hulö, ena'ö alio-lio manö ya makasu manö ari. He? Ado lima ba ado da'ua. Lau ma'u balugu. Masa ini zanifu fofo da'ö gohitö dödömi. Ba tatu. Ya ada pendingina dania, hawara di Filipina. Namanya mawa. Nah. Ora me no labele duro ira onoda ba mangandrö ita, ada di no matua. Seven. No alam. Mangandrö ita. I'ondrasi ndra'ugö tödöma Ama ba wangandrö saohagölö faoma sibai fa'ebua dödö khöma. Ya'aga sordu fönau ba nahia andre wa no urutugö dödöma ba wamalua tanö zi sökhi, halöŵö fa'omasi ba gotalua ndra satuama ndra talifusöma si fatalifusö ba zi ma'ökhö andre. No urutugö dödö ba wamosumange ya'ugö niha ba zorugo, ya'ia wa no alua wamarusa tami göi nifalua wa'agama, da mafefu halöŵö si sökhi. Ba hiza matohugö lala halöŵö andre secara adat, no laröi laidurunia Eki, Harefa, dan si manö göi onoma Estra Zega. Fangowai inönö fame'afo. Saohagölö ginötö si no mangöi khöma, ba börö me no aeku ita da'ane ba halöŵö fangowai inönö famebago, ba tatu manö asese tarongo-rongo, na dala zikö na falukha ba fa'agu ba satu, ba me no manö zi mane, ya'ita si no owulo ba zi ma'ökhö. Jadi, da tabörötaigö. Ba fasakhi Ama Delo le ta'owai domeda. Akhegu Ama Kuru le ta'owai domeda. Ba fasa Ama Raimon le ta'owai domeda. Khöma ba, tatu matandrösegö khö ndra tomema. Khö ndra tomema wa ta masofu, ada lö fatifa khömi. Lau, lö fatifa si manö göi khö ndra sibayama ba. Mungkin hasara dödö fefu. Lau. Satuama moroi ba dome le ma'owai ami. Salawa hada moroi ba dome lö ma'owai ami. Umönö ma lö ma'owai ami. Ketua hada moroi ba dome lö ma'owai ami. Dafulu welendrua zatua moroi ba dome lö ma'owai ami. Sibayama börö danö tanö lö ma'owai ndra'ugö. Fa'uwusa lö erege dödöu ba lala ma'owai ndra'ugö. Lau, ma'andrö wa'ebolo dödö da'ö na khöra satuama me ya'aga andre awena wamaguru. Jadi, börö da'ö, ba lala zumange andre dania nifaehagöma, ma'andrö wa'ebolo dödö ena'ö lö fagöna-göna. Jadi, mabörötaigö satuama Ina Yanti le tabe mbago awö nafo ba domeda. Bapa Ama Delo le tabe nafo awö mbago ba domeda. Sibayama Makulu le tabe nafo awö mbago ba domeda. Bapa Kepala Desa Tete Simbaziaya le tabe nafo mbago awö, tabe nafo awö mbago ba domeda. Fefu zatua le moroi ba danö Lölömboli le tabe nafo awö mbago ba domeda. Ba tamane, mabe khöra satuama tomi da'e, haya wa'ebolo dödö dania, na lö fagöna-göna. Lau. Ira satuama tome le mabe khömi mbago awö nafo. Satua hada le moroi ba dome le mabe khömi mbago awö nafo. Salawa le moroi ba dome le mabe khömi mbago awö nafo. Lala zi tenga bö'ö le moroi ba Orahili le mabe khömi mbago. Salawa wa'uwusa le moroi ba Norahili le mabe khömi mbago awö nafo. Dafulu ofeta 12 le mabe khömi mbago awö nafo. He! He! Ba tamane ba madu salawa wa'uwusa. Ena'ö na sambua bola nahia nafo giati. Ba mamane khöma ya'aga tome da'ö. Ba hulö dombua mege ba megi. Ba tatu dombua gömöda da'ö. Ta'andrö saohagölö khöra, ba tadozi ba fada. Hezo so ndra'ugö ta'andrö saohagölö, ba madozi göi ita dania. Madozi göi ita, ba ma'andrö saohagölö. Te ya'ugö zangandrö saohagölö, börö mi'ila göi ndraono. Andrö lima wa'andrö da'ö. Ba watöma Ina Yati le moroi khö nafoma Ama Mbago. Ama Delo le moroi khö nafoma Ama Mbago. Ama Rimo moroi khö nafoma Ama Mbago. Papa Sakia Makuru le moroi khö nafoma Ama Mbago. Salawa hada moroi ba Lewatö le moroi khömi nafoma Ama Mbago. Nasiwa 12 zalawa moroi ba Lewatö le moroi khömi nafoma Ama Mbago. He, jaba fausa. Oh, dengan börö danö tanö le nafo da si otarai danga zowatö. Wahada moroi ba wa'uwusa le nafo da si otarai danga zowatö. Ono matua moroi manuwu le nafo da si otarai danga zowatö. Fitörö göi ya fefu lala zi tenga bö'ö si no tohare ma'ökhö le. Ya nafo da si otarai danga zowatö. He nafoda. Akhi gua mati bele nafoda si otarai danga zowatö. Ama Yola, Ama Nando le nafoda si otarai danga zowatö. Ulu nono matua göi le nafoda si otarai danga zowatö. Ama Kari, Ama Zuni le nafoda si otarai danga zowatö. Ama Iwa, foma ya'ugö le nafoda si otarai danga zowatö. Ama Ganius, Ama Ama Krisli nafoda si otarai danga zobatö. Ama Dewi, Ama Suwali nafoda si otarai danga zobatö. Ita-ita Tomili nafoda si otarai danga zobatö. He! He! Höli-höli ya'ita same'afo awö bago hau-hau dödö. Tahöli, höli-höli waguhugö. Ba sangema'afo, ba sö dödö. Pada-pada sekali. Sara, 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 sara. Pria. Oke. Oke. Eguna Novi, Padaisa. Ya. Mana setia menyanyi. Na fatua lö tau bona ri sabara gena uku, wa dakto ita ba danga Lowalangi, mangada ita. He Ama Zo'aya Yesu Keriso, ma'andrö sibai saohagölö wa dödöu, ba fa'omasi-masi no tanasaigö ba wa'aurima dozi ndra'aga si no mulolo satua na ita. Ba ya'e gamane si no hoho ma So'aya nifa'ema ndra talifusöma. Li fanema'ö. Föföna ma'andrö saohagölö ginötö si no labe khöma. Ba fatua lö ma'önia ma'andrö mawai ita fefu, Salom. Ya'ahowu fefu. No tarongo mege ba no aboto ba dödöda ba wamede famaehagö. Wa ba lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre adalah fasara dödö. Fa'omasi, famafa'omasi, he moroi ba ndra talifusöma moroi ba dome, ba si manö göi ba dalifusöma ba danö Bonolö-bolö re ga Ama Ina Yanti. Ba ma'ombakha da'e khöra tomema. Ya'aga ira talifusö ba danö Löboli andre no ifatunö khöma lala halöŵö andre. Sehingga hasara dödöma. Andrö wa möi ndra'aga ba zi ma'ökhö andre, me no ifatunö khöma, ha wa'ebua zi no ihalö, ba hadia zi tobali lala halöŵö andre. Kedua, ba lala zi tenga bö'ö, tatu ira talifusöma ba nahia andre no lahalö wasara dödö moroi ba lala wa'uwusa. Börö da'ö, ma'ombakha'ö khöra tomema wa ya'aga ba danö Lölöboli andre lö atoto. Atulö meföna, ba götö ndra tuama, ndra satuama yaŵa. Ya'aga bakha ba Lölöboli andre no tödö hinöri. Dua götö niha ba gogohe wa'atunöri Hili ba Ziaya, tuama ba ama masa. Ba töi ma molau melo da'ö. Ba ya'aga andre atö lala wa'iraono sa'ae fefu. No ahori mofanö zatua si sagötö featubu. No ahori mofanö zatua si sagötö feaso. Lö disumange bola ni'otarawa, ya sumange bakha bola lahima. Ae wa'ebolo dödö ba domema, si manö göi ba khöra sibayama ba lala zi tenga bö'ö. No itutunö mege talifusöma Makuru, ba danö Lölöboli andre khöma, no mahalö wasara dödö. Walaupun terbagi dua khöma Lölöboli andre ba ada, sambua ndra'aga andre, ba sambua göi moroi ba ya'aga si fatalifusö manö sa. Hadia börö da'ö, ba lala halöŵö si famane-mane da'e, lö omasiga na ogoya zi tobali abula dödö. Andrö mafadarerai khöra tomema, no mahalö wa'asara dödö, he fa'amate, he fa'omuso dödö, lö mafake sa'ae danö ba boto-boto. No ha'uga wa lö mafalua, ba si manö göi na so zi mate, lö mafake-fake sa'ae. Mibolo-bologö dödömi. Na miŵa'ö dania ha wa lö moguna khöra sa'ae danö ba boto-boto. Dadi khöma sa'ae bakha ba lölö bulia, he na so walöŵa da'a. Ba he na so zi mate, lö mafake doni faro, lö mafake hadia da'ö mafefu. Hadia börö, itaria mege ba götö ndra satua da yaŵa, itaria ogomu döida. Andrö madöna-döna ba domema, samondrasi ya'aga, hezo dania ginötö bongi ni'ötö gagu Nayati ba nahia andre, ba tatu, madöna-döna göi, ena'ö tomema salua ba dalu golayama andre, böi göi mi'oi khöma zamadu-madu so. Hadia börö, lö toto ndra'aga, ba lö gamui-mui ndra'aga. Ya, andrö madöna-döna, ena'ö tafagölö-gölö dania, me halöŵö andre halöŵö si sökhi. Tatu sa ena'ö na halöŵö si lö sökhi nifaluada, tatu talau mabu-mabu ena'ö lö foma ata'u ita nawöda. Talau mabu ena'ö foma lö ata'u ita nawöda, ba ena'ö lö ata'u ita fabagu. Tapi börö me halöŵö si sökhi, tarorogö da'a. Ya, ma'andrö khöra tomema. Kedua, ba wondrugimi khöma tanö lölö bulia fa'atosasa. Itarai na hadabi dadao, ha to kereke bugalia andre no fazawili tu andre. Bolo-bologö dödömi andre tola badu dan sepawade mi aya wa bolo dödö domema. Iŵa'ö-iŵa'ö gagu makuru mege, lö ni'andröma bawi, lö ni'andröma fakhi. Ba tamalulu ba ginötö andre tamane, nifanaba-naba bulu rahe ndrawa nirau-rau göi. Ba si sewö ngaluo, ta'omamakhöu. He ba ginötö walöŵa dania si mai dandra gae. Na tola-tola dania talau mangandrö-ngandrö. Ya zi tenga bö'ö ba daerah Lawa'owusa. Ba ya, ena'ö tohare domeda bözi 12 ya'i, ba bözi 4 talau fabali. Eluahania faoma dania ta'ohe dura si sökhi. Toröi dura si sökhi khöma ba danö lölö bulia andre, ni'ohe ndra satuama ba dome, ba toröi göi dania, ni'ohe göi dania duriama. Mane no miga ba danö lölö boli si mane gamuata si sökhi. Nihalö ba igi ba zamowali. Tatu khöra inada dania da'e, khöra mamau, khöra inau, khöra neneu ba khöra sibayau moroi ba Norahili, tatu da'ö dania lala halöŵö afariata khöda na fabali ita ba nahia. Si manö ua wa'omuso dödö si falukha ita ba zi ma'ökhö andre, ba da talau mangandrö-ngandrö, ena'ö lala halöŵö andre, tobali sumange Nama ba zorugo, ba tobali fangomuso dödö. Töra apa wede mare si föna ma'andrö ba bolo dödö, ba mafuli mawai ita, Ya'ahowu. Fatua lö mowai sambua fehede ba ma'owai ndra satuama ma'afefu. Salom. Salom. Ya'ahowu. Pertama sekali, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, me no orahu ita ba zi sambua nahia andre, ba keluarga besar zatuama Ibu Neanti ba nahia andre. No isampaikan sa'ae mege, ono bene'öma moroi ba keluarga andre Bapa Madelon, wa bawa lala halöŵö andre, no so wa'asara dödö kedua belah pihak. He moroi khöra satuama Ibu Neanti, ba si manö ba pihak nono matua. Dan omuso dödöma ba da'ö, hadia börö me lala halöŵö andre, lala halöŵö si sökhi ia. Saohagölö ginötö si no labe khöma, ba wama'ema sambua fehede. Fatua lö mawali wa'öma, mawai ita fefu, Ya'ahowu! Si föföna sibai wa ta'andrö saohagölö khö Lowalangi wa no tola mowulo ita, oi faondra, he ya'aga göi ya samondrasi, ya'ami ma tomema, tomemi, ba si manö göi ami, no itiba khöda fefu kecelakaan, he ba lala. Jadi da'ö tasyukuri da'ö. Pertama, ya'aga wa tome andre ba lö toto. Masyarakat wa ndra'aga tarai falukha ita andre ba ofeta fabali ita dania khö Bapak Kepala Desa apa atau tokoh ba nahia andre. Si dua. Omuso dödöma, ya'aga tome. Apa mane wa omuso dödöma, me marugi mege ba sikhala mbawa ma'iki. Jadi mane omuso dödöma da'ö. dengan ta'omasi'ö nawöda. Mendrua manö ba ngawalö lala halöŵö andre. Sökhi wa mofakha'ö ndra'aga andre, Desa Hili Böwö-Olora, Kecamatan Gunungsitoli Utara. Ba tenga ba lala sebua so ndra'aga, kira-kira sakilo, ya. Ofeta ba gereja Bu'usö. Ya, gereja ma Bu'usö. Jadi, iraono andre termasuk ma'uwuma sa'ae. Ya'e nenenia. Kakek sa'ae da. Börö dania da sa'ae, kakek. Berarti ma'uwuma da fefu. Maka tua sa'ae ndra'aga, töra 70 ndra'aga. Na dali sindruhunia ma'uwuma andre, tenga sinangea ba faböbö ita ba da'e. Na lö ama, ba he no so nina ba no möi nihalö. Mamane, lö göi maŵa'ö fanumana sibai, kesasar ia. Jadi, oi folau Lowalangi da'ö, ba zi samösa-mösania, tenga. Eda tara wawania ae, lö sa'ae niha da'ö, ba na'i tolo ya Lowalangi tatu, isöra gönia. Mamane dödöma wa da'ö, me no mirongo da'ö, tatu sa'ae, ya'ita dania, he ya'ami ba he ya'aga, zondro'ö, bosi nonoda andre, na no terbentuk keluarga baru ia. Ba wondrugima nahia andre, lamane-mane andre tenga afu nifahaö, tenga nifahaö. Ba wa'uwuda andre, ena'ö na da'ö nidöna-dönama imane sumange. Ba tatu moroi khöma usa da'ö, tatu so fefu döitöinia. Ba me no so wa'asara dödö, he ira gagu Inayati ba da'a, ba me manö ndra onoma Ama Yola Ama Tibe, ba no so wa'asara dödö, ba ya'aga göi fabanuasa, madukung lala halöŵö andre, irege a'ozu, faondra ita ba nahia andre. Arahan dan bimbingan moroi khö Bapak Kepala Desa Tete Simajaya. Lau, soföna ma'andrö saohagölö. Tesibaga ba liti mowi andre, ba gasekö lögi oku, lögi okafu. Ba gasekö cuaca ba andre. Fatua lö mafa'ema wai tafefu. Ya'ahowu. Salom. Soföna, seraku Pazega uan fusumange, rekan kerja da göi, kawan lama da. Boleh buka Pazega. Soföna ta'andrö saohagölö, nibe'e Nama khöda tola owulo ita ba nahia andre, no moböröta wa'asara dödö andre ba keluarga. Tentu ya'ita ha sotohugö wa'asara dödö si no mobörö, mungkin da'ö ba so ita ba zi ma'ökhö andre. Dan börö wa'asara dödö ba fa'omasi zi no mubörögö, ba faduhu dödöma. Wa ofeta dania mulai acara, ofeta awai dania ba hezo ginötönia, asabal wa so tödö ita. Amin. Amin. Ya mungkin so zanguma'ö, sabab börö-börö khö. Ada börö, fa'omasi mege ba böröta. No tebörögö. Tentu ya'ita ba nahia andre lala halöŵö nifalua no lafa'ema mege. Ba tamane wanguma'ö kita sambut baik secara pemerintahan ua, ma sambut baik kegiatan andre, ba ena'ö isi fodu ba zuma sinama tafalua. Acara nomor 6, yaitu acara adat. Acara adat da'a, da'a nifalua dania fangerai tanö morigi, fanunu manu, fanema gana'a, ba fangoziraba. Da'a zopandu ndra satuada si so tanö fönada. Lau, hiza minggu ita fefu bonawalö nifatunö-tunö, ba no si asara tödö ita, ya'ia matobala fefu ngawalö nifatunö-tunö. Otarai mege me tohare domeda, ofeta tabagö dena oku isabala, ofeta selesai, hadia ia ngawalö kuwu. Aekhu ita da'ane ba acara, olawal, mane mal, uhu ada. Tapi, börö mege me böröta pertama huwuo, ya'ami ira talifusö, wa mege no, lö hadia muhalö hadia ia fefu. Ba khö gatomeda. Wa lö hadia muhalö ya'aga mege da'ö. Lö ma'ila mafoli wehedema börö me lö hadia muhalö, hadia sambua lala halöŵö. Me da'a me no falukha orudu orahu ita ba nahia andre, he lala si tenga bö'ö, he moroi ba dalifusö, he moroi ba wambanuasa, ba iada'anö talau ita, no iada'anö so. No laröi la'ibu si sara, ma bola si lö ösi, ira bapa töda moroi si raya ba Iliwöwö Olora. Si föna wa ta'andrö saohagölö da'ö, ba tafowaŵa'ö luoda sa'ae, no labe'e la'ibu. Ba aekhu ita iada'anö, ba ngawalö nifadunö-dunö. So gana'a si toröi, me inötö mege me mafatunu. Ba iada'anö, ba iserakö Ama Yoro. Hiza, ira talifusö moroi ba lala si tenga bö'ö. Ba ana'a si toröi andre mege, ba no maŵa'ö khöra, lö omasika na mehori khöma, na lö hadia fa'omuso dödöma ba mbalu zi ma'ökhö. Owulo ndra'aga, owaŵa dödöma, ba orudu orahu ndra'aga, ba ya'e lala si tenga bö'ö, gana'a si toröi. Renati. Hiza, me no iada'anö sura Ama Yorda, ba he göi kakeda, kakeda Zefe. Ba ya'aga matema, moroi ba wa'asara dödö, ya'aga talifusö fefu ba Lölöwölö. Ba iada'anö, ba mahalö khömi wanunu manu, fangerai tanö mörigi, fanema gana'a, ba fondroi bola si lö ösi. Ba me no aefa fondroi bola si lö ösi, ba iada'anö, ba öserakö khöma fondroi bola si lö ösi, ayami fanunu manu, fanema gana'a, fangerai tanö mörigi. Hiza, ya'ami ira talifusö, me hauga bongi me faoro ndra'aga ba mo'a khönia, wisa ida lö mazara-zara khö wanguma'ö, ba lö mafatöi-töi. Ira göi nifohögöi wisa dania, ba lö khöma. Ba ya'aga sa'ae zamoto-motoi dania ba ya'o ba meza khöda talifusö awö khöda salawada awö lala si tenga bö'ö. Ba hiza talifusö, hiza ya'ita fefu ya'e yaŵa lala zumange andre, i'otarai wangerai tanö mörigi, ofeta wanunu manu, ofeta wanema gana'a, ofeta wamözaraba, ofeta mangandrö, ofeta tefotu nono Nihalö. Ba ya'e no labe'e aefa gömöra khöda ba zi ma'ökhö andre 500 ribu fefu. Lepa si tenga bö'ö. Ya. Ba na so gefe saboto pamaloba. Oga, oga moto. Oga. Sara dödö ma'afefu, lamane-mane lau ba mböröta andre ba Tarua Gi'o, ba wanguria dania ba Foroiyo Baru. Ba Eda ba domeda, ina waktu satu beta di. Khöma högö khömi gi'ö. Sibaya. Suzi bani madu khuba mayo. Ya, ya, ya. Lau. Ya ma ada di nono ba lema ila. Ba rem akao. Sisa khö nama Isam nama. Lomo tarumu ho dakhö dapa. Mosambua ba donoma ena'ö manofi, mibagi-bagimi khömi da'a ya mifadonoma ya'e. Fadawa manofi. Ya, iza ga kakele gago malibe. Ya. Fadono, eh? Fadono. Ya, 1000. So papatöma. Papatöma murusiao ba, hanya papatöma nasa ba. Asa bösa ba. Boa. Oh, ya so nama. Önönö, tenga önönö khöma, ai, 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 tenga, tenga mana. Terai gaya tu fita situ bodak. Ibu Lastri. Ya, Ibu Ina Eka, yang ke Ina Tiona. Arema. Ini masih Arema Jai. Hah? No, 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 maksudnya. No. No. Tapi ke sana. Ba iada'anö, masofu ma'akhö zibayama, lö ma'ila mabe ginötö ba boneda. Au kabözi wa tohare ndra'ugö, aka ya'ugö zaminötö. Lau, böi zi felezara ina na tohare ndra'aga tatu. Hewisa we'aso domena tatu böi zi felendrua, tateba'ö ira ina. Na singkat waktu. Awa. Ma'andrö ginötö waktu nuhu, atau gagi mabe waktu andrö, börö tola manö ndra'aga göi bözi 10, bözi 8, bözi 9 tola manö. Tapi kesempatannya da'ö nibe'eda kan, omuso dödöda ua, no ibe'e ginötöda bözi 12, irugi matonga 1, ya mitome, no so ami ba nahia. Isa, da'ö soföna ma'andrö saohagölö khö Bapa Lala si tenga böi. Me no iada'anö, aetu ua, talau ita ba wamaziarapa, wa, bahwa no sa fefu. Hulö wa zi mane da'ö, fefu ngawalöŵöda, ba no sa. Na so pandu wa maziarapa. Lau, mabe ginötönya ba dauloma ba masjid Arafah, Ama Tulus, Ama Aldo, Ama Zeni, Ama Zeni, Ama Stefi, Ama Liber sisa, Lastri. Ama Lastri, ni bözi khöda Arafah. Ba ya tola wahal khöda, bözi khöda zai mu Arafah. Lau, lala ya tenga bösi ba ya ta muru manani sa bözi Arafah. Tenga me tobongi ada ba. Me tobongi gunayaki ma. Ba itu. Hah? Ba, dania nirau kita, nirau kita. Lau, lohari kami, ba da'ö no, ifalua ami, Ariton, ini halö kulidan ami. Si no miwecur. Hulö si mane da'ö? Ya? Tarongo tome. Na lö alua hari kami ba midonganu kuligana au. Ba no lalönia khöda sa'ae ba hada Nono Niha, fatua lö te'u'a ia, ba mabe'e khönia zi tobali wotu atau nasehat-nasehat, si tobali möli-mölinia ba lala wa'aurinia dania nipedomaninia perjalanan dalam membentuk keluarga. Fatua lö aekhu ita ba wangandrö, ba no iŵa'ö khöda ba daroma li, gofu hadia nilau mehe halöŵö he taroma li ba döi Yesu So'aya me falua ia. Da fefu ngawalö nifaluada ba zi ma'ökhö andre ba wame'e mene-mene ba ndraonoda, ba ena'ö falukha ira wa'ohahau dödö. Mangandrö ita. Ba döi Yesu Keriso mangandrö ndra'aga ba ma'andrö saohagölö Ama si so. I'otarai zangulö bongi mege irugi ba zi mane falaŵa. No ötolo ndra'aga, no örugi ndra'aga. No ö'efa ndra'aga ba ngawalö gabula dödö ba ngawalö wamakao. Ba ndre'e ndra'aga zui ba zi mane fa'alaŵa luo, halöŵö nifaluama. Mafalua daroma limö Yesu me öŵa'ö, "Na ebua nonomi matua ba mifangowalu, ba si manö nonomi alawe ba mibe'e nihalö." Da'ö nifaluama ba zi ma'ökhö andre Yesu. Ba mabe'e ena'ö böi aekhu ba wa'atekiko, böi aekhu ba wa'ate'ala. Ena'ö göi sökhi lualua wa'auri ndraonoma andre. Dölida. Sorakö sibale-bale. Ai. Mamagu Sara, Ina Yanti, le tabe'e wotu ba nono nihalö. Akhigu Ina Delon Tita, le tabe'e wotu ba nono nihalö. Mama Taluroni, tabe'e wotu ba nono nihalö. Mama Kaka Ina Irfan, le tabe'e wotu ba nono nihalö. Kaka Endang, Kaka Loli, Kaka Sofi, tabe'e wotu ba nono nihalö. Mama Lastri, Mama Darme, tabe'e wotu ba nono nihalö. Fefu ita ndra alawe zowatö, tabe'e wotu ba nono alawe nihalö. Lau ihalö dania lau lö'ö. Taheta khöda lala gesuanö. Taheta khöda lala wehede-hede. Tabe'e wotu ba nono nihalö ira ina he. Lau ba si föföna. Lau ira ina e, ba mabe'e wotu ba nono nihalö e, ba ma'andrö khö Mama Taluroni ena'ö ibe'e wotu ba zi oföna. Halöŵöda ba zi ma'ökhö andre, börö iraonoda si akha tewu'a dania nifönada ba zi dua wongi. Tapi no göi-göi khöda göi ba nono niha andre. Tabe'e mene-mene khönia. Fa böi dania Laŵa'ö göi dania ira satuada, lamane ba lö mege nifotu ndra'ugö andre. Ya'e ina mabe'e mene-mene ba ndraonoma andre. Lau, ya'e ina Yati. Omusa. Onoma Ka Estra, abe'e khöu zi sambua fehede nogu. Tenga maŵa'ö dania, tenga uŵa'ö dödöu dania hana wa labe'e khögu mene-mene. Hadia gamuatagu. Si manö khöda zi no to'ölö. Na sindruhunia samena'ö sa'ae nogu. Tenga sinangea maŵa'ö khömi no dewasa sa'ae wangira-ngirami. Ba hiza'i no göi iŵa'ö ba gamaedola zatua, böi ira zadua-dua, zatua-tua. Ya'ami iraonoma atua-tua, ba si mane göi ya'aga same'e ira inami andre ba no atua sa'ae, hadia börö, no ahori ma'alami fefu nifotöi ba keluarga andre. Tapi heŵa'ae no atua-tua nogu ba so zi tola ba zi tebai, ba so zi tebai ba zi tola. Duluan dulu ya, saya sapa Yahowu. Horas. Saya benarkan. Sebenarnya sih, aku bukan setengah bö'ö asli, tinggal Tanah Nono, dibilang bahasa daerah ya. Tapi maaf bagi kita semua, Bapak Ibu, yang bercampur-campur bahasanya, karena saya udah sekitar 10 tahun masuk di sini, ya. Jadi, saya orang Batak, ya. Dan juga mama saya juga orang Batak di sini, mertua saya, ya. Ini ya, tadi nenek kami juga tadi yang bicara di sini, ya, yang kasih nasihat, saya renungkan sudah lengkap mulai dari 1 sampai dengan 10. Na möi mena mame'e fotu, ba tenga göi. Karena tenga sinangea ndra'aga mame'e fotu. Mamane i, me no laŵa'ö ba da mabe'e si tobali mene-mene. Yang artinya, si no tatörö ba wa'aurida, tabe'e mene-mene sambua khö Eki, faoma khö Seven. Bahwa bentuk keluarga baru tidak semudah untuk membalikkan sebuah telapak tangan. Banyak tantangan yang dialami nantinya untuk ke depan. Dan mamane ba da'ö harus saling terbuka dan ada kejujuran di dalam keluarga. Saling terbuka dan saling mendahului, saling rendah hati. Dan maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Fefu hadia ni'aluimi terkabulkan, kita moroi ke depan. Dan ba wanörö lalami ke depan, pasti manö so masalah. Mabe'e mene-mene atau nasihat khö akhima Estra dan Seven. Oh, iya, mege sa'ae nifa'ema-ema ira zatuada, ba ha tambahan khögu, akhigu, yaitu P3K. Pengertian, kejujuran, kepercayaan, dan kesetiaan. Jadi, kejujuran antara suami istri dan keterbukaan dan selalu percaya, apalagi na Ka Seven dania kan mofanö-fanö misa. Jadi, tanamkan kepercayaan. Iraonoma si tebua ba nahiama, ba nahiada andre. Ba maŵa'ö khögu sambua mene-mene nogu, me ya'ugö dania andre ba fabali moroi ba dunia andre, sawa banua, banua ima. Ba ba da'e nogu mamane, i'otarai ma'ökhö sa'ae, ba no aheta khöu bosi wa'aurima manawi. Bali'ö na laŵa'ö kumönö masi ndröfi ana. Ba ba da'ö nogu no awua noro, ba morogö na laŵa'ö umönö. Na me omo alawe nogu, ba hadia noro dödömö ba öfuri khöma. Ba iada'e sa'ae, ebua ndra'ugö dania, no aheta khöu bosi wa'aurima. Tenga khöma öfuli hadia noro dödömö nogu, khö keluargamö, ba saudara-saudara mas ima. Aefa da'ö nogu, si mane na laŵa'ö andre no tedou bosi. Ba Na tohare dome ba galunia batu, ba öfaola ba lö sumange. Na upamania na ölö hadia si sara mana'atu, ba lala ihuihu. Ba si manö göi, ya sambua ba idanö na so yomo, ba öfaola da'ö. Ba hadia zinangea faböbö, na tetaha dome ba galinga batu. Ba gali-gali göi ndra'ugö ba da'ö tola göi be'e zi sambua wafakhi na tohare dome ba nomo. Aefa da'ö nogu, ya'ami andre ba tenga ba zinga zatua tou. Ahatö-hatö ena'ö ba ahatö ami. Datanani ba ma'ila maŵa'ö khömi, hadia ia zo'afa'awöta ami ba wamatalani keluargami. Ba hiza inogu mamane, no mapercayakan penuh khömi. I'otarai mine ba khömi bala'a, ba zi mane, benar-benar berdasarkan ami ba khö Lowalangi. Oi, mimane dödömi, no so wa'abölöma sesaat da'a. No so wa'atua-tuama sesaat da'a. Tetapi fefu da'ö nogu fa'abölö fa'atua. Ifuli sumange Lowalangi. Mitehegö ginötömi ba wamuno Lowalangi. Da'ö pertama, no latörö tödö datananina ba da'e datanaga'a. Na fefu lala hadia gohitö dödö, ba ha sabalö ifondrondrongo Lowalangi, ba ibe'e khömi hadia ni'amimi na mamati ami. Khö noma si Eki, mane nogu. Terutama ya'ugö do'imani ba keluarga. Dasarnia ba keluarga kaum ibu yang imani fefu hadia ia zalua. Si manö göi ndraono masifu, banyak sabar. Menghadapi keluarga nogu banyak sabar. Menghadapi istri itu banyak sabar. Pasti manö oya ma'ifu tobali sebagai dalam obade, oba. Tapi böi mu'ohe ba, böi mu'ohe ba wa'urusan hadia zi so ba dödömi. Mi'ohe ifaoma fehede si sökhi nogu, da'ö zomasi Lowalangi. Ena'ö tola göi mowa'ö-wa'ö sökhi hadia gohitö dödömi, ba tola göi tercapai hadia fefu ni'ira-irami. Ifahowu'ö ami Lowalangi nogu, na faoma göi fafuli ami. Na upamanya, tenga da'a no terjadi, ba kadang göi terjadi ba niha nirongo-rongoma. Na no berbulan bertahun, ba imane lö ami kofi yomo, ami kofi misa. Ba imane göi si samösa, imane ba lö sökhi nidanö bawania na so ia. Sökhi nidanö bawania misa. Ufatunö khömi, lö hadöi da'ö ba zi fafökhö Lowalangi. Na memang ösi-ösi dödömi no mitema howu-howu khö Lowalangi. Ya, ufatunö khömi. Ya'odo göi no ufatunö khömi na no ipercayakan khömi Lowalangi, da fitu ami no ya kese. Da fitu ami. Ba me no u'ila wa no ipercayakan khömi Lowalangi, walaupun mege no iröi ami bapami selama 18 fakhe irugi ma'ökhö. Lö nikecewakan ya'ami no. Ya. Ufaduhu'ö föna Lowalangi da. Wa umane no ya'ami berdua. Mifuli föna Lowalangi, hadia ia ni'ira-ira dödömi, ba dagohitö dödömi. Sehingga ba da'ö dania no ibe'e khömi wa'ohahau dödö, ba ibe'e khömi bahasara dödö ba ngawalö gohitö. Jadi inogu, gofu hadia manö ma'afefu, ba böi lari ami moroi ba dasarnia mifuli khö Lowalangi. No lafatörö fefu tödöra mi ba da'ö. Ba he mege si yaŵa no, no idalamkö ba pendeta, döra-döra mene ba pengembala. Benar-benar idalamkö khömi. Ba böi mibe'e ba fatömi no, be'e ba dödömi. Fefu zi no laŵa'ö, böi mibe'e ba, böi mifazaŵa ami dania ba no ato. Mibe'e ba dödömi. Hadia fefu niŵa'ö ndra tananina ba da'a, hadia niŵa'ö ndra tanaga'a, ba ena'ö ba dödömi. Döra-döra me daroma li Lowalangi no tetap ingati da'ö. Mane ya dozi hanu-hanumi, ba mitörö tödömi daroma li Lowalangi. Dozi samati sanötöna khönia iŵa'ö ba ha da'ö falukha fa'auri. Fa'ema ua nogu, ba si mane wö ya'ami ira ina. No laŵa'ö lala wehedema ba nomo. No ya zo'aföta. Ba walaupun ebua nonoma andre, ba no abö fangera-ngera. Ba ya'ami zanohugö wanguma-nguma'ö. No mo'aböta ge ndra'odo nihatö mege, ya'odo zi toröi, ira anarö. Heŵa'ae na izara-zara manö dania ebua zi mane dania. Ba no fa'abö tödö manö. Andrö me mane-manegö hare-fare me niha ba da'a khö Gasefe. Mane, sindruhunia wö no uhe, na umane ena'ö tebai fatawi ira wino mbanua. Ba me imane, "He mama, ya'odo göi andre si lö satua," ba urasakan göi no ba da'ö no umane, "Ya, si mane da'ö, ya, taterima." Ba tenga mamane menyesal ndra'aga, tenga. Mamane i, da'ö nitehegö Lowalangi ba zi samösa-mösa. Walaupun göi si mane da'ö ndra'aga ba keluarga andre, ba no faoma, no so wahasara dödö, ba lö faoma fatahisa. Ya. Ba hulö si mane da'ö ya'ami ira inagu, ira talifusö, ya'ami zanohugö ba ndraonoda, wanguma-nguma'ö, ba heŵa'ae no ua zi mane da'ö, ba selagi so nasa wa'abölö tola taŵa'ö wehededa, ba fama'i iraonoda ndraonoda. He na aekhu ba wa'omuso dödö, ba he na aekhu ba wa'abu dödö, ba fama'i khöda. Hulö si mane da'ö saohagölö zi no ufa'ema, ba ufuli wowai ita fefu ya'ahowu. Lau wö ira ina matome ba no mabe'e mene-mene mafotu khö nono nihalö ba he göi zi möi umönöma, ba na so göi zi sambua fehede nifa'ema ndra inama ba mapersilakan. Hulö ginötö si no mube'e khöma. Ba fatua lö maŵa'ö niŵa'öma ba ma'owai ndra inama fefu. Ya'ahowu. Ma'andrö saohagölö ginötö si no mube'e khöma andre ina, ba wanema'ö fehede ba ndraono sawu'a ba nahia andre, ba he khö nonoma göi ono alawe, faoma onoda. Tasuno Lowalangi ua ta'andrö saohagölö ba lala halöŵö andre, no ibe'e omuso dödöda. Ya'ita selama da'a, faduhu dödöda, so wehede-hede dödö khöda, he göi ya'aga, ba faduhu dödöma göi si mane da'ö ndra inama ba nahia andre. Hadia börö? Börö me iraonoda andre tenga ba zingada so, he ono mage ono matua, ba he göi ono möi ono alawe. Ba ba zi ma'ökhö andre, ba ho'o oroma ira fönada. Labe'e omuso dödöda, irege ya'ita mege orudu ita ba nomo Lowalangi, ba ndraono andre, ba wangandrö saohagölö lala halöŵö si no itehegö khöra Lowalangi, i'oroi ma'ökhö ba ofeta dania ba luari kami. Ma'andrö saohagölö no mibe'e khöra mene-mene si sökhi, he ba lala halöŵöra, ba he ba wa'aurira si sökhi lua-lua wa'auri ndraonoda andre. Heŵa'ae na lö satua khöma Gasefe andre, ba omuso sibai dödöma. Me no makhamö, ya, ba omuso dödö khönia. Ma'andrö saohagölö. Ufuli owai ndra satuama fefu. Ya'ahowu. Lau ira ina, hadia so nasa zi sama'ema zi sambua fehede zui? Hewisa khöra satuama ira matua hadia, oh, iwakili, oh, oke. Khö Bapak Taluroni mapersilakan. Lau ma'andrö saohagölö göi khöma döi khöma. Ba labe ira utusan ba da'e ira satuada. Ira onoma, ono matua, ono alawe si nifaböbö nama ba zorugo ba zi ma'ökhö andre. Mabe'e wangera-ngera ba mabe'e mene-mene ya'aga ira satuami ba nahia andre. Sara ua onoma Estra, wa'awua ndra'ugö ba ngaima ya'ugö onoma, tenga börö gamuatau, tenga börö wa no so duria si lö sökhi, ma ato si lö baga, da'ö wa mafawu'a ndra'ugö moroi ba nahia andre. Börö wa'omasi Nama ba zorugo, sesuai dengan nifa'ema zatua mege ma mamamö Ibu Nayanti, wa lala halöŵönia ia satua no ibu'a ba khöu. Sehingga ba zi ma'ökhö andre omuso'i dödöma, he talifusö, he banua, ba he göi lala zi tenga bö'ö. Da'ö ua ni'andröma saohagölö khö ndraonoma, sambua ba ngaima ba nahia andre, no tarai iraono irugi ma'ökhö, lö nirongoma turia si lö baga. Ma turia wohokha, ma turia bisa ba nono matua. Ma'andrö saohagölö danö. Ba wo'ao ba ngai zatua ba nahia andre, na ba ngaima ya'aga ira satuau, tatu örugi niha nirugiu, ösesuaikan. Sambua mbanua, sambua mbua-mbua. Tatu na lö sesuai dengan ba keluargada ba danö mbanua andre, ba ösofu khöra satua si so ba ngai. Walaupun marongo mege lö ama, ba he na so nina no möi nihalö, ba tatu nirugimö dania satuau inau nirugiu, ba satuau amau nirugiu. Ba zi so ndra'ugö. Fefu hadia ngenoli ba ono alawe öröi ba nahia andre, tatu lamane ndra'ugö sa'ae no gula mane umönö. Me umönö ndra'ugö, tatu songo na taroma li. Mofanö ndra'ugö moroi ba nahiami, ba tatu mangona'ö khöra satua si so ndra'ugö. Ba örugi göi nahia andre, ba tatu öfaola wa lö afo khöma. Zi fotöi göi, göi-göi wa'aumönö. Dan na ma'uwu'i ba nahia andre, döi törö-törö satua mege ösa, ba böi dölö ba pate'eu, ba monaisi ndra satua miröi mege, ba ma'awuli do bapa mama, ya'e göda, ba dadi ökhö mazui. Ketölu, böi tobini dödöu ba keluargau. Börö ba ginötö andre, oya duria sahölöhölö dödö nirongoda. Ya, oya duria sahölöhölö dödö nirongoda. Böi dania, ba fatahö ami keluargau ba seseta lö bawau. Ba aheta keluargau ba zingai ba sasara börö lalau. Böi nogu he, böi marongo duria da'ö. Na börö oto ato ba ginötö andre na so dania keluarga mihogo bawa. Ba padahal aheta ba ngainia keluargania, fabö'ö misa kabuatania, fabö'ö dödönia, apalagi ba HP andre ya. Böi marongo da'ö. Örorogö wa'alowalangi ba örorogö wa'aurimi, ba apalagi na mamoala nama ba khömi ba zorugo wa'aötö. Na sökhi dödöu, sökhi dödö keluargau, ifowa'ötö ami ono satua-tua. Da'ö zi no marasakö ba wa'aurima. Ibe'e nono satua-tua, ibe'e nono si bijaksana, nga'ötö niha satulö tödö. Ba motöi atulö dödö nama, atulö dödö nina, ba lö ifowa'ötö satulö. Jadi da'a, hukum moroi ba daroma li da'e alua wa'auri samösa-mösa niha. Na fa'alowalangi zatua, tatu fa'alowalangi ndraono. Tapi ya'ami andre menuju da banua andre. Si manö göi onoma nono matua. Böi dania me merantau misalnya no gunung oya danö ötörö. Ba itaria olifu ita keluarga. So daroma li, ya'ugö ira alawe, fosumange ndra matuau. Ya'ugö ira matua, omasi'ö ndra alaweu. Ya'ami iraono, mi'omasi'ö na fosumange namau awö ninau, ba ya'ami satua böi mi'andrö wönu ndraonomi. Walaupun lö satua, ya ndra kake ba da'ö urongo mege, ndra tana nama. Tatu ngona taroma li khöu da'ö. Wa muatagö gamuata si sökhi sebagai kepala keluarga yang baik, menjadi contoh. Ya. Tatu ya'ugö zondrönia'ö ba walowalangi keluarga. Ya'ugö ono matua. Walaupun oya gohitö, apalagi ba kota besar. Ya, no ma'ila da'e ba kota besar. Ya, abu-abu ita fa'atua-tua, abu fa'alowalangi ba tekiko. Yang penting kefe bu. Manö ba kota besar. He ira alawe, ira matua. Yang penting kefe. Tapi he oya gefe na lö tefawu'ö, lö tobali kedamaian ba keluarga. Tapi he lö ukhöta. Ya. He lö hadia kefe. Na so ba tulö dödö ndra matua ndra alawe, tefawu'ö keluarga da'ö. Ba da'ö dania fefu ba watulö dödö da'ö, ba da'ö ibokai lalo wowo Ama ba zorugo. Ba he khöu zi hulö wongi, khöu zi bongi, khöu zi ma'ökhö, na lö ifawu'ö Ama ba zorugo, lö hadia na gölö. Aetu-aetu dania oya ngawalö lala. Si manö ua zi no marasaka na si no malami ya'aga ira satuami, ba berkeluarga andre, ba mabe'e contoh da'e ba ndraonoma, ena'ö tola mitanö ba dödömi da'e ma'afefu, na atulö dödö nama ina, ifatundu'ö ndraono satulö tödö ba satua-tua. Si manö ua zi tola mafa'ema da'e töra awö wehedema andre ba ebolo dödö, ba ma'owai ita. Ya'ahowu, saohagölö. Tafuli tahöli. Ta'endronga gölida. No tabe'e botu ba nono nihalö si bale-bale. Ahai. No tarongo wotu ba nono nihalö si bale-bale. Ahai. Acara penutup dan disampaikan dalifusöma Maldo. Lau, saohagölö ginötö nitehegö khögu oleh Bapak Mareno. Lö sa'ae uzara-zara ba wame'e sumangeda, u'owai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Shalom. Shalom. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, i'otarai mege ba awal, irugi ba akhir acara andre. No tola itolo ita Lowalangi, no tola ibe'e khöda cuaca sökhi, dan terlebih-lebih göi fefu ngawalö lala halöŵö nifaluada ba zi ma'ökhö andre, oi mowaŵa ia ba zomasi Nama si so ba zorugo. Hiza'i khöra talifusöma, ba khöra satua, töra-töra khöra tome da'a, ba wangondrosimi ya'aga ba lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, tentu oya zi tobali fo'amböta. Töra-töra ba ngawalö pelayanan, töra-töra ba lala li, ba wamaehagö fefu ngawalö hadia zi tobali nifaluama ba zi ma'ökhö andre, tentu pasti so zi zo'amböta. Andrö börö da'ö mibologö dödömi khöma. Si manö göi khöra satuama moroi ba Lölömboli göi, tentu gida'ö gidania, amatohula fefu ngawalö lala halöŵö nifaluada miföna andre, tentu yakin ndra'aga göi, ena'ö göi ta'ododögö tödö, ena'ö fefu ngawalö lala halöŵö ba keluarga satuada Mama Ina Yanti ba ira talifusö fefu, ena'ö tola si fao ba zomasi Lowalangi. Töra-töra nidanö aukhu ni'oguna'öda, mibologö dödömi na so fa'afö'afö, ba si manö göi nahiada Wodadao na so zafö'afö ena'ö mibologö dödömi. Hulö zi manö wa acara nifaluada ba zi ma'ökhö andre, ba töra ambö wehedema, u'owai ita fefu, Ya'ahowu! Jadi mohon maaf da'a, na so zi fasala-sala, ba wosampaikö-ma fefu ngawalö sambutan-sambutan, fehede-fehede. Jadi ma'andrö mohon maaf. Jadi mafuli ma'owai ndra satuama, ma'owai ita fefu. Ya'ahowu! Dari awal. La, so nifa'ema göi ba ya'ita, ba banuasa, ira talifusö fefu. Hadia da'ö so acarada dan sekaligus göi latihan kebudayaan. Ta'aböröte göi na ma'emolu bözi fitu, no tarugi nahia andre. Na böi bongi ita, maraku fefu lau ba dono, ba eto manö si lö möi ba zi ma'ökhö andre da tafa'ema. Bözi fitu ma'emolu wamolo ita ba nahia andre, so acara kecil khöda, dan sekaligus di acara kebudayaan, latihan mainnya dan kor, saohagölö. Sambua töbö nönö.